Енді кез келген қазақстандық азамат елбасының ресми сайтына кіруге мүмкіндігі бар. Мемлекет басшысының 3w.agorda.kz ресми сайтының жаңарған нұсқасын бүгіннен бастап қолдануға болады. Порталда президенттің ресми сайтымен қатар жаңа ресурс, Нұрсұлтан Назарбаевтың дербес парақшасы да бар. Жаңарған портал қарапайым да ыңғайлы интерфейске ие. Дербес парақшада Қазақстанның тұңғыш президентінің тұлғасына қатысты ерекше фотосуреттер, аудио және бейне материалдар, мақалалар мен кітаптар жиынтығы орналастырылған. Бұл парақшадан елбасының бейне сұхбаттарын және оның қызметі туралы деректі фильмдерді көруге болады. Нашар көретін адамдар үшін ресми сайттың арнайы нұсқасы да жасалған.